Ujui tiki kuliah dope hita ito hau dona lo jadi bahen ho aha pena ponjot piroham tu au dohoro mangalu-alu. 5 tahun maito leleng na hitana mardongan sairap do hitana dua di kota Medani hasian hape dung piga leleng maito sai holan namu ba doro dapatmu bimbingan skripsi audo mengurupi menyusun skripsi jala tersurat dogo arhu di skripsi ini halai molo di bagasan roham halatna asing ido di bahen ho natar surat